pertama kali ngevlog pancing. Udah makan enggak ya? Kita pindah ini kan dulu. Jadi makan guys, ikannya hilang. Jadi padahal ada loh guys. Ini loh ya ikannya. Jadi makan guys. Oke, live action. Bilang dong ya. Hai guys, ini lanjutin si bocil nih, capek dia kepanasan. Ya, aku jadi kameramennya guys. Dimakan terus nih, ada bawal nih guys ya. Tuh, ada bawal guys. Ini bawalnya guys, ada bawal nih guys. Ini ceri semua nih guys. Nih ceri semua guys. Nih. Tapi ada bawal guys nih. Nih ya guys, bawal aku ambilin nih. Ada bawal ini guys. Ini bawal ya gengnya. Satu lagi mana? Boleh oh ini. Nih, ha. Ini ada lagi. Nah geng, kita dapat lagi geng. Mana satu lagi bawahnya geng? Oh iya. Ini. Satu lagi. Ini. Nah. Ini nih geng, yang gede nih. Nah, yang gede geng nih. Nah, guys ini hasil pancing tadi karena memorinya penuh, tidak terekam karena memorinya penuh.